Chin kunak sin le thlir ngaitu dawdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 2 2025 tlawngkai ni li zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Hakha le Tidim ah vote cazin an tar. Ralhrang tangka kong pahnih an kap that. Malaysia Myanmar mi biasa zetin hriam a tuar. Thailand in raltlan hnaṭuan an pek thuan nem hnget. India ram New Delhi ah Chin mino pali an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha le Tidim ah vote cazin an tar. Ralhrang Council control nak hnuai i um Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi sungah vote cazin pawl a tak in an tar ngaingai ta riai. Chinland Council pawl i thusuahmi le an ṭongkam pawl cu thli in boruak ah a sem lo ṭheh zo. Hakha khuapi sungah ralhrang pawl in hrilawknak an tuah thei lonak dingah casuah an rak tuah nain ṭongkam zianghman theih ding a um nawn lo tiah Hakha khuapi sung i mi pakhat cun a riahsiat thu a chim. Chin ramkulh saklam hmunram sung i um Hakha le Tidim khuapi ah ralhrang commission pawl cun hrilawknak a ṭhenkhatnak an tuah theinak dingah vote hawltu ding le vote cazin pawl an tarlang zo tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Vote cazin pawl cu Hakha le Tidim khuapi i hmun lailinak pawl ah September ni 30 sun ah an tar thawk. Tufang Hakha khuapi sung i laihlumtu mi pakhat cun thuneihnak latu ralhrang council pawl in vote cazin cu khuapi sung i hmun tinkim deuh rori an tar ṭheh zo. Mipum pazet an si timi cu fiangfai in ka thei lo. Hakha thar lamzin paruk tonawknak ah vote hmunram pakhat, vote hmunram pahnih tin cazin pawl an tar. Cuih hnu ka theihmi ahcun GTI, Athaka Hnit, Acozah zung hmai, pengkomh zung, kiangkap kilhimnak hmunpi kiang i motor retnak le ralhrang hmunpi pawl ah vote cazin pawl an tar tiah tufang Hakha khuapi sung i laihlumtu mi pakhat cun a chim. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi sung khal ah ralhrang commission pawl in Sakaw lamzin veng le a dang veng tin deuh ah vote cazin pawl an tar tiah khuasung mi pakhat cun a chim. Ralhrang commission pawl cun hrilawknak an tuah theinak dingah a hlan ihsin timtuahnak an neih i a liamcia August thla lai hrawng ah ralhrang helicopter cu nikhat sungah veili tiang a ṭum i vote pung pawl cu Hakha khuapi sungah a hon ṭet. Asinain Chin ramkulh Hakha lava Chin ramkulh Tidim khuapi ahcun ralhrang pawl in vote pek ding thu ah training peknak theikaunak pawl an tuahpi lo tiah Tidim mipi pawl cun an sim. Ralhrang commission pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun ihsin thawk thei ding i hmalaknak an neihmi hrilawknak ah People Hluttaw vote hmunram 56, National Hluttaw vote hmunram pakua, ramṭhen le ramkulh Hluttaw vote hmunram 56 pawl ah hrilawknak tuah dingin thusuah an rak tuah. Cui thusuahnak an tuahmi sungah Chin ramkulh sung i pengpi pakua sungah pengpi pali a simi Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Matupi le Chin ramkulh Paletwa ahcun hrilawknak an tuah thai lo ding thu ralhrang council pawl i Union Election Commission lam cun an rak phuang. Tufang ah ralhrang commission pawl in an controlnak hnuai an retmi Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi lawngah a ṭhenkhatnak hrilawknak tuah an tum. Ralhrang council pawl cun puarthau zetin hrilawknak an tuah theinak ding vote cazin pawl an tar rero zo ruangah hmunram dothlennak sualtu le ralhrang karlak ah hmuh thiam lonak kha a suak men thei. Ziang ti bekin a ra cang suak vivo ding ti cu theih a si hrih lo. Mipi pawl i kan zum dan ahcun Hakha khuapi sungah cun ralhrang pawl in zalen zetin hrilawknak an tuah thei ding zum a um. Hakha khuapi sungah cun vote cazin pawl an tar rero zo nain Chin dothlennak sualtu lam ihsin ṭongkam suakmi zianghman a um hrih lo. Ziang a si hmanh ah Hakha khuapi sungah beunak hawl raltlan siseh, khuasung mipi pawl cu tlansuahnak dang kan neih lo tikah tawngpatuar i kan tuar cuahco cu a ṭul ko tiah Hakha khuami pakhat cun a sim. Ralhrang tangka khong pahnih an kap that. Baku ramṭhen Leppadan peng sungah ralhrang hnaṭuannak hrang tangka khong in a ra tlungtu ralhrang council sungtel pawl cu Tayawati District Battalion 3802 Division pahnih ralkap pawl in October nikhat zinglam nai pakua hrawng ah rakbaw dukca an rat David cumi ah ralhrang minung pahnih an thih tlun ah ralhrang pawl he nih sin ralthuam meithal zun hi an laksak hna. Mipi ralkap pawl an sim dan vek a si le Maw Inn vengkomh Kampiuci khua ah ralhrang hnaṭuannak hrang tangka khong in a ra suaktu ralhrang thazaang mipum 20 hrawng cu Te Kawsi lamzin ihsin kan rak bawh thupi minute 40 sung kan rak to. Davawknak sungah ralhrang lam sunzatlaknak an ton ruangah an tlan hlo thlu. Hmunram thenhlimnak kan tuah tikah ralhrang ruang pahnih, Citari zun khat, Kabai zun khat, carek bawm pali, carek 42, kutvor bawm pahnih, namte pakhat, tazik pahnih, phone pakhat, Kawlram tangka ting nga le thawng 28 le mah pungṭi khal kan laksak. Ralhrang pawl cun duhtawk i ralthuam pi an kah rero ruangah ziangtik lai caan khal ah davawknak a suah ringring thei. mipi pawl dinhmun in ralhrang pawl umnak kiangkap ah vak suak hrimhrim lo ding kan lo forhfial duh a si tiin Tayawati District Battalion 3802 Division pahnih lam cun an sim. Malaysia Myanmar mi biasa zetin hriam a tuar. Malaysia ram Selangor ramkulh Kalang khuapi ah plywood cet zung i hnaṭuan Myanmar rammi pakhat cu vansiat thla in cet a rel ngah ruangah biasa zetin hriam a tuar. Tufang ah an tuamhlawm ding hrang poisuak in bawmhnak an ṭul zet tiah amah buaipitu pawl cun an sim. Bawmhnak petu pawl kom pawl in an sim dan a si le hnaṭuannak i hriam tuar Myanmar mi hi Makui ramṭhen Yaw hmunram Kankaw peng sung i Yawmi le sa Kawng Khan Caw a si. A liamcia September ni 24 sun ah cezung i hna a ṭuan rero lai ah vansiat tla zetin a hmanmi a cet in a rial nga. A hnaṭuannak cezung neitu pawl khal in zianghman i an ngaihsak duh lo ruangah le ṭuanvo an laksak lo ruangah Asu Chin raltang pawl kom ACRC ah mah khannak in Kalang khuapi ah cozah sizung ah operation tuan an tuam hlawm. Anih hi ACRC kat lawng a neih ruangah sizung um theinak fang lawng a ngah. Fumfe deuh in tuamhlawm a ngah lo. Theipinak hmingkhen le amah khan a um ruangah an tuamhlawm thei fangfang. Tu ah a vorhlam khuh cu operation an tuah zo. A khel le a kehlam ke cu operation an tuah thei hrih lo. A rei hlan ah a khel operation tuah dingin operation room ah an luhpi ko ding. Damlo tuamhlawmnak hrangah tiin Malaysia social worker mah tete e-passbook a khong i sin online tangka bawmtu an um vekin ACRC lam khal in an ti thei deuh bawmhnak an pe. Asinain operation tuahnak le atu sammi tete pawl hrangah Malaysia tangka thong 50, Kawlram tangka ting zanga tun cem ding an si i zovek pawl kom pawl hnen kali bawmhnak an pek lo ruangah dam zet i tuamhlawm theinak ding hrangah bawmh an ṭul zet. A ṭulmi sivai leinak le operation tuahnak hrangah Malaysia tangka thong 50 hnakin tam a cem ding. ACRC pawl khal in midang hnenah bawmhnak tangka an dil i an ngahmi tangka an rak ap. UN hnenah pehtlaihnak kan tuah i bawmhnak kan dil. A dang pawl kom lam cun thil thlendan khal an sut duh lo. Bawmhnak an pek duh lo tlun ah an vehvai lo. Pawl kom lam i sim bawmhnak a um hrih lo ti tuk rori a si. Malaysia ram sung i thleng Myanmar rammi pawl dinhmun in mai ti theinak zawn ciar in bawmhnak pe dingah kan lo forhfial duh ah a si tiin bawmhnak petu pawl kom social worker lam cun an sim. Thailand in raltlan hnaṭuan an pek thawn nemhnget. Ramri pehtlaihnak raltlan kem i um Myanmar rammi pawl cu Thailand ṭuanvo neitu pawl in official in hnaṭuan an pekmi an nemhnget thu Thailand ram Prime Minister nih a tlangthan. Thailand ram Prime Minister Anutin Chanvirakul cun October ni khat i sin thawk ramri raltlan kem i um Myanmar rammi pawl cu an kem sung lengah a suahter hai i kum khat sung zianghman hnaihnoknak um loin hna nan ṭuan thei ding a si tiah a sim. Anih cun Thailand acozah dinhmun in minung nunnak ruat in hramthawk na ṭuan ngah theinak hrang kan ṭuan. Cui tlun ah Thailand ram an um sungah Thailand ram sung i neihmi dan le dum pawl sunsak zati a thluntu raltlan pawl cu an hrangah canvo ṭha tuahsak an si ding. Khatlam ah Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah operation thui buainak a suah hnu Thailand ram sung i thleng hnaṭuantu pawl a burbur i ko tlungtu Cambodia acozah pawl hnenah Thailand ram dinhmun in hnaṭuantu dingah Cambodia rammi kan ṭul nawn lo. Thailand ram sung i kan biakhiahmi kan dan le dun a thluntu pawl hrangah cun Thailand ram sungah harsatnak um loin hna an ṭuan thei ding. Asinain Thailand ram thawm buainak a tuahtu ram pawl dinhmun in ziangtik hmanh ah hnaṭuan kan pe sau nawn lo ding. Thailand ram sung hnaṭuan nei company pawl cun Myanmar raltlan pawl hnenah an biakhiahmi hnaṭuan man tangka thlahlawh khal dan le dun thawn kayo in an pe fekfek thluh ding. Cui tlun ah camvo an ngah dingmi pawl khal kim zet in kan pe ding. Cumi cu Myanmar raltlan hnaṭuan kan pekmi pawl hnenah ka sim duh. Thailand ram sungah nemhngetnak thawn hnaṭuan kan pekmi pawl an si ruangah Thailand ram sung i hna an ṭuan sung hmuahhmuah kilhimnak kan laksak ding. Ramri raltlan kem pakua i um Myanmar raltlan pawl cu Thailand ram saklam a lailitnak le nisuahnak lam i ramkulh 43 ah hna an ṭuan ding tiah Thailand ram Prime Minister Anutin Chawirakul cun a sim. Beunak hmun raltlantu pawl umnak kem tla cu Myanmar le Thailand ramri i Trucks ramkulh sungah pathum, Mehawng sungah kem pali, Kanchanaburi le Ratchaburi ah kem pakhat cio a si. Cui hmun i raltlan pawl cu raltlan diktak an si tu hmapung an ṭinsak i Thailand ram sungah dam vekin hnaṭuan theitu kum kim ciatu minung 42,601 an um. Thailand le Cambodia ram hnih karlak ramri thui buainak le dohawknak a suah hnu ah Thailand ram sung i thleng Cambodia hnaṭuantu pawl cu Thailand ram suahsan in minung thawngtlung pawl i an hna an suahsan. Tuvekin hnaṭuan suahsan in an ram i an kir thluhnak hi Cambodia acozah pawl i forhfialnak ruangah a si. Khatlam zongah Cambodia ram pawl in an hnaṭuan an suahsammi cu Myanmar raltlan pawl hrangah camvo pakhat le hlawknak a si tiin ramri zinzoinak tuahtu lam cun an sim. India ram New Delhi ah Chin mino pali an kai. India ram New Delhi khuapi Hostel veng ah kumkim hrilo Chin mino minung pali telin an zate minung panga pawl cu kumkim hrilo hnaṭuantu an si tiin an kai. Kaikhi tongtu pawl hi kum 15 sin kum 17 karlak mino pawl an si i an kaimi Chinmi minung pali pawl hi Chin ramkulh Tidim peng ihsin New Delhi khuapi ah raltlan in hong thlangtu pawl an si. A dangmi pakhat hi hmunram um karlami a si. Chin mino an kaihmi minung pali pawl cun pakan tuahnak company ah hna an ṭuan. September ni 19 sun ah sialaknak hmunpi pawl in an hnaṭuannak company an rat hliakhlai lai ah tuvekin an kaihmi an si tiin Zomi community sungtel pakhat cun a sim. Anih cun hi Chinmi minung pali pawl cu pakan tuahnak company ah hna an ṭuan. An hnaṭuannak kha a rei hrih lo. Thlakhat ah India tangka thong sarih in hna an ṭuan thawk. Aa thawk pek ahcun hi Chinmi pawl a kai ding i hliakhlainak tuah an si lo. Customer pawl kom pawl in company siahlaknak ding thu thawn pehpar aw in hliakhlainak an tuah lai ah hnaṭuantu pawl kha an dang fenci. Cutin kum kim hrih lo an si ruangah an kai. Tufang ah hmunram ummi pakhat le Chinmi minung pahnih, an zate minung pathum pawl cu company lam in a nung laimi dan le tun thawn kai aw in tangka an pek hnu an thlah sal. Hi thubuai ah Salik, Sociological Information Center le CRC, Chin Refugee Committee telin community dangdang pawl khal in hma an lakpi. A dang Chinmi minung pahnih pawl cu innsang kan nei lo, thlennak ding kan nei lo an ti ruangah ṭuanvo neitu pawl in hmunkhat ah an khum hrih lai. Tufang ah an khum hrih laimi Chinmi minung pahnih thu ah UNHCR pawl in ziangtin hmalaknak an nei ding timi kan hngak rero lai. Ṭuanvo neitu pawl in Chinmi pawl an kaih pek ah nan nu le pa khuitawk ah an um. Zavin ṭuanvo a lo laksak. Ziangmi community sungtel nan si tin thu an sut i community zung umnak khal an sut. Kaikhi tongtu sung i an thlahmi Chinmi pawl khal kan community pawl in anih hi zo pawl an si timi theihpinak ca kan ngansak hnu an thlah sal. Curuangah forhfial awk ka duhmi cu kannih hi refugee in Delhi ra thlengtu kan si vekin CRC asilole community pakhat khat hnenah kan thlen ve te hmin cazin pek a ṭul. Cui tlun raltlan pawl dinhmun in thula pakhat khat kan ton a si le UN silik zungah theihternak kan tuah ding a thupi zet. Nehhnu kal raltlan dinhmun in company pakhat khat i hna kan ṭuan ding a si le an hlan ihsin kan hnaṭuannak ding company thuhla zinzoi cia a ṭha. Tuvekin kum kim hrih lo Chinmi pawl an kaih hnu ah India ram New Delhi khuapi Hostel veng i company a tam sawn pawl cun Myanmar raltlantu pawl cu an hnaṭuan an suahter. Hriakha cu hnaṭuan an luhter salmi kha an um nain hriakha cu hnaṭuan an luhter duh nawn lo ruangah hnaṭuan nei nawn loin an um tiah Zomi community sungtel pakhat cun a sim. Hi tu ah Chin mino hnaṭuantu pakhat cun kei cu ciapha pawl tuahnak ah hna ka ṭuan. Chinmi kum kim hrih lo hnaṭuan an suah hnu ah kei khal ka hnaṭuannak company pawl in ka hnaṭuan i sin in colhter. Vengsung palik pawl i theihpinak catlap ken in fial. Cui hmun i thum hnu ah hnaṭuan in ko sal. Ka upa cu ṭakha tong. Pakan tuahnak hmun ah hna a ṭuan ve. Chinmi kum kim lo an kaih ve tein a hnaṭuannak company pawl in hna an colhter ve. Tuisun ni tiangah a hnaṭuannak company pawl in hnaṭuan sal dingah an ko kir sal nawn lo. Hnaṭuan an suah hnu, hnaṭuan sal ding i an kawh nawn lomi an um hnuai hni tiah Hostel veng i um hnaṭuan an suah hnu an kawh salmi Chinmi pakhat cun a sim. India ram New Delhi khuapi sung i Myanmar raltlantu sungin hnaṭuantu pawl cun ṭawngthiam lonak ram i harsatnak an ton tlun ah hmunram um hnaṭuantu pawl hnakin a hleihlang i hnaṭuanmi fialnak, an hnaṭuanmi zatkim ten tangka ngah lonak le a dangdang khal ah harsatnak an tong i a tlangpi thu in thlakhat ah India tangka thong sarih sin thong hra tiang hnaṭuan man thlahlawh an ngah nain innsang man a khun tuk tikah minung pakhat i thlahlawh men cun innsang ei in a daih thei lo tiah Delhi khuapi sung raltlan community pakhat i ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zing lam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.